Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā. Rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā, tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā, ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo. Khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthennāti? Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti. Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena. Tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti. Micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, āsevanapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรค สำรับวัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง ได้สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระธรรมบทหนึ่ง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงใช้โปรดพระพุทธมารดา ในพรรษาที่ 7 แห่งการตรัสรู้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระผู้สวดพระอภิธรรม ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์ เหมาะประสิทธิ์ คุณสิริพร ตันติพงศ์ คุณสุดฤทัย เวชกุล และคุณนฤมล อินทองครับ เมื่อพร้อมแล้วยกประเคนถวายนะครับ เรียนเชิญกลับที่นั่งรับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญประเคนถวายรูปสุดท้ายครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชวัชรปฐมคุณ เจ้าหน้าที่จะได้ลาดพระภูษาโยง ซึ่งโยงมาจากหีบทองทึบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรด ให้ตั้งเป็นเกียรติยศ พระราชทานศพ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชวัชรปฐมคุณ ซึ่งในวันนี้พิธีบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน เป็นไปอย่างสมพระเกียรติ ได้น้อมบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างที่สุด ลำดับนี้ไปขอเจริญพรเรียนเชิญ คุณมยุเรศ เตชะพงศ์ คุณสุภาพร เนตรงาม ท่านเฉลิมชัย วรวุฒิพุทธิพงศ์ และหม่อมราชวงศ์ช่อจิต บุญนาคครับ เรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับ พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้พิจารณาพระไตรบังสุกุล และอนุโมทนาเป็นลำดับไป Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, Tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.